La nuit de mai. Alfred de Musset. La muse. Poète, prends ton luth et mets-toi un baiser. La fleur déglintie son ses bourgeons éclore. Le printemps naît ce soir. Les vents vont s'embrasser. Et la bergeraie naît en entendant l'aurore. Au premier buisson vert commence à se poser. Poète, prends ton luth et mets-toi un baiser. Les poètes. Comme il fait noir dans la vallée. Je crus qu'une forme violet flottait là-bas sur la forêt. Il sortait de la prairie. Son pied rasait l'herbe fleurie. C'est une étrange rêverie. Il s'efface et disparaît. La muse. Poète, prends ton luth. La nuit, si la pelouse balance les zéphyrs dans son voile odorant. La rose, vierge encore, se réforme jalouse sur le frelon nacré qu'elle enivre en mourant. Écoute! Tout c'était songe à la bien-aimée. Ce soir, sous le tilleul, la sombre ramée, les rayons des couchons laissent un adieu de plus doux. Ce soir, tout va fleurir. L'immortelle nature se remplit de parfums, d'amour et de murmures, comme le lit joyeux de deux jeunes époux. Les poètes. Pourquoi mon cœur bat-il si vite? Qui j'ai donc en moi qui s'agite donc je me sens épouvantée? Ne frappe-t-on pas à ma porte? Pourquoi ma lampe à demi morte m'éblouit-elle de clarté? Dieu puissant, tout mon corps faisant, qui vienne, qui m'appelle? Personne. Je suis seule. C'est l'heure qui sonne. Ô solitude, ô pauvreté. La muse, poète, prends ton luth. La veine de la jeunesse fermente cette nuit dans la veine de Dieu. Mon sein inquiète. La volupté l'oppresse et les vents l'altérer m'ont mis les lèvres en feu. Ô paresseux enfant, regarde, je suis belle. Notre premier baiser, te souviens-tu pas, quand je te vis si pâle au toucher de mon aile, et que, les yeux en pleurs, tu tombas dans mes bras? Ah, je te consolais d'une amère souffrance. Hélas, bien jeune encore, tu te mourais d'amour. Console-moi ce soir. Je me meurs d'espérance. J'ai besoin de prier pour vivre jusqu'au jour. Le poète. Et c'est toi dont la voix m'appelle. Oh, ma pauvre muse. Est-ce toi? Oh, ma fleur. Oh, mon immortel. Seul être pudique et fidèle où vive encore l'amour de moi. Oui, te voilà. C'est toi, ma blonde. C'est toi, ma maîtresse et ma sœur. De ta robe d'or qui m'inonde, les rayons glissaient dans mon cœur. La muse. Poète, prends ton luth. C'est tout, c'est moi, ton immortel, qui te vit cette nuit triste et silencieux, et qui, comme un oiseau qui s'est couvert la pelle pour pleurer avec toi, descend du haut des cieux. Viens, tu souffres, ami. Quelque nuit solitaire t'arrange, quelque chose a gémi dans ton cœur. Quelque amour t'est venu, comme on voit sur terre une ombre de plaisir, un semblant de bonheur. Viens, chantons devant Dieu, chantons dans tes pensées, dans tes plaisirs perdus, dans tes peines passées. Partons dans un baiser pour un monde inconnu. Éveillons au hasard les échos de ta vie. Parlons-nous de bonheur, de gloire et de folie. Et que ce soit un rêve et les premiers venus. Inventons quelque part des lieux où l'on oublie. Partons, nous sommes seuls, l'univers est à nous.
Voilà la verte cause et la brune Italie, et la Grèce, ma mère, où le miel est si doux. Arcos et Ptéléon, ville de Hécatombe, et mes salles divines, agréables aux colombes, et les fronts chevelus de Pélion changeants, et les bleus de Thérèse, et les golfes d'argent qui montrent dans ses eaux le signe de myrrhe, la blanche aux lausanne, la blanche camire. Dis-moi, quels songes d'or nos chants vont-ils bercer? D'où vont venir les pleurs que nous allons verser? Ce matin, quand je les jour à frapper ta paupière, quel séraphin pensif courbé sur ton chevet secouait des lilas dans sa robe légère et te contait tout bas les amours qui rêvaient. Chanterons-nous l'espoir, la tristesse ou la joie? Tremperons-nous de sang les bataillons d'acier? Suspendrons-nous la main sur l'échelle de soie? Jeterons-nous la main sur l'échelle de soie? Jeterons-nous au vent l'écume des coursiers? Dirons-nous quelle main, dans les lampes d'un sans nombre, de la maison céleste allume nuit et jour, lui sainte de vie et d'éternel amour? Crierons-nous attaquant, il est temps, voici l'ombre? Descendrons-nous cueillir la perle au fond des mers? Mènerons-nous la chèvre au ébénier amer? Montrons-nous le ciel à la mélancolie? Suivrons-nous les chasseurs sur le mont escapré? La biche les regarde, elle pleure et supplie, sa prière l'attend, s'effondre son nouveau-né. Il se baisse, il le gorge, il jette la curée. Si le chien sueur son cœur encore vivant, peindrons-nous une vierge à la joue un peu près? S'en allant à la messe, un page les suivant, d'un regard distrait à côté de sa mère, sur les lèvres entrouvertes, oublions sa prière. Elle écoute en tremblant dans l'écho des piliers résonner l'espérance d'un hardi cavalier. Dirons-nous aux héros de vieux temps de la France de monter tous armés au créneau de leur tour et de ressusciter la naïve romance que leur gloire oubliée a pris aux troubadours? Vêtirons-nous de blanc une molle élégie? L'homme de Waterloo nous dira-t-il sa vie? Est-ce qu'il fauchait de trouper des humains avant que l'envoyé de la nuit éternelle vint sur son traître vers abattre d'un coup d'aile et si son corps de fer lui croisait les deux mains? Clorons-nous au poteau d'une satire athéère les noms cette fois vendus d'une pâle pamphlétière qui, poussé par la faim du fond de son oubli, s'en vont tout grelottant d'envie et d'impuissance. Si le front du génie insultait l'espérance et mordre la laurier que son souffle a sali. Prends ton luth, je ne peux plus me taire, mon aile me soulève au souffle du printemps, le vent va m'emporter. Je vais quitter la terre, une larme de toi, Dieu m'écoute. Il est temps. Le poète. S'il n'était faux, ma sœur chérie, qu'un baiser d'une lèvre amie et qu'une larme de mes yeux, je te les donnerais sans peine. De les amours qu'ils te souviennent si tu remontes dans le cieux. Je ne chante ni l'espérance, ni la gloire, ni le bonheur. Hélas, pas même la souffrance. La bouche garde le silence pour écouter parler le cœur. Les muses. Crois-tu donc que je sois comme le vent d'automne qui se nourrit de pleurs jusqu'à sur un tombeau et pour qui la douleur n'est qu'une goutte d'eau? Ô poète, un baiser, c'est moi qui te le donne. L'herbe que je voulais arracher de ce lieu, c'est ton oisivité, ta douleur et adieu. Quel que soit le souci de ta jeunesse endure, laisse-la
s'allergir sur cette sainte blessure. Que le noir s'affine en fait au fond du cœur, reine et nous rend si grande qu'une grande douleur. Mais pour en être atteint, ne crois pas, poète, que ta voix ici bas doivent rester muette. Les plis désespérés sont les chants les plus beaux. Et j'en sais d'immortels qui sont de purs sanglots. Lorsque le pélican, lassé d'un long voyage dans les brouillards d'histoire, retourne à ses roseaux, ses petites affamées courent sur les rivages et les voyant au loin s'abattre sur les hauts. Déjà, croyant saisir et partager leur proie, ils courent à leur père avec des cris de joie, en secouant leur bec sur leur goitre hideux. Lui, gagnant à la longue une roche élevée, de son aile pendant abritant sa couvée. Pêcheur mélancolique, il regarde les cieux. Le sang coule à long flot de sa poitrine ouverte. En vain, il a des mers fouillé la profondeur. L'océan était vide et la plage déserte. Pour toute nourriture, il apporte son cœur. Sombre et silencieux, tandis la pierre, partageant à ses fils ses entrailles de père. Dans son amour sublime, il berce sa douleur. Regardant couler sa sanglante mamelle, sur son festin de mort, il s'efface et chancelle, ivre de volupté, de tendresse, d'horreur. Mais parfois, au milieu de divins sacrifices, fatigué de mourir dans un trop long supplice, il craint que ses enfants ne le laissent vivant. Alors il se soulève, ouvre son aile au vent, et se frappant le cœur avec un cri sauvage, il pousse dans la nuit un si funèbre adieu. Que les oiseaux de mer désertent le rivage et que le voyageur attardé sur la plage sentant passer la mort se recommande à Dieu. Poète, c'est ainsi que font les grands poètes. Ils laissent s'égayer ceux qui vivent un temps. Mais les festins humains qu'ils se servent à la fête ressemblent la plupart à ceux des pélicans. Quand ils parlent ainsi d'espérance trompée, de tristesse et d'oubli, d'amour et de malheur, ce n'est pas un concert à dilater le cœur. Leurs déclamations sont comme des épées. Elles tracent dans l'air un cercle éblouissant. Mais ils pondent toujours quelques gouttes de sang. Poète. Ô muse, spectre insatiable, ne m'en demande pas si long. L'homme n'écrit rien sur le sable à l'heure où le passe l'anguillon. Je vis le temps, ma jeunesse sur mes lèvres était sans cesse prête à chanter comme un oiseau. Mais j'ai souffert un dur martyre. Et j'ai les moins que j'en pourrais dire. Si je l'essayais sur ma lyre, la briserais comme un réseau.